Hambai Tripura hani takhuk tei bukhuk songno. Tini Tripura hani bwsarok bwswk jora twi dophano buini bwsa bai satokjakmani phiyokna muchung, bwswk percent muchung, abono twi kisa kok sanai. Aboni bagwi ang joto lukurokno koinai, norok judi aswk jotono muchunglai tongkha hwnkhe, ang kaisa proposal rwnai, norok a proposal o ekmot hwnkhe jotono like, comments khaidi, pin laidi, share khailaidi. Ang asa khaio, ang kha khaio salsa chwng oboisoi somadhan mannai. Kok hwnkhe hai, chwng buini bwsa tongmani bagwi si, buini bwsa bai rajyo sekjakma bagwi si, buini bwsa bangma bagwi si, lamchaya twi phainairok bangwi chini hano dokhol khai nama bagwi si, chwng hamlai malaiya wngo hwnkhe, phaidi chwng kaisa swmai tanglaiya. Aboni swkang kaisa bujimung rwnai ang. Naidi takhuk tei bukhuk song. Kaisa kamio tei kaisa kamini borok phaiwi chokdri chaphai maya, chokdri bo chongphai maya. Kaisa gao sobani borok bo tei kaisa gao sobao thangwi prodhan bo chongwi maya, niji bo prodhan wngwi maya. State ni khetre bo abo haino, kaisa haste ni borok tei kaisa haste o thangwi vote bo rwi maya, vote bo bachai maya. Abo haino antarjatiko thangkhai bo kaisa phatar hani borok tei kaisa hao phaiwi nagorik bo wngwi maya, votadhikar bo manwi maya, a jagani sason prosason bo dokhol khai maya. Hinkhe chini o hao le obo hai wngliya, ulta wngbaikha hinkhe phaidi chwng tabuk ang norokno koinai, chwng sak sakno kaisa swmai tangwi nai mankha hinkhe asa khaio chwng oboisoi success wngnai hinwi. Ani kamio phatarni borok phaiwi chokdri bo chongwi maya, chokdri bo bachai maya hwnkhe, phaidi chwngbo obo hai kheno phatarni borokno chwng chokdri bo chongya, chokdri bo chongrwya, bono o jaga bo bachai tongphano, bachaiwi tongphano, chwng borokno support khaiya, chwng borokno vote rwya. Illegal immigrant issue no twi jehetu India government notice rwkha hwnkhe, a notice no implement wngya sak jora chwng kebo vote rwya hwnwi chwng swmai tangwi nalai mano, swmai tanglainani ready da tongbai phaidi. Hinkhe illegal immigrant issue wngya sak chwng keboni dolo bo thangya, borok bai kwthaui borokno sorkar chongnai othoba nokphang chongnai dolno bo chwng vote rwliya. Swkang illegal immigrant issue no karjokori khaidi, somadhan khaidi, jotto bidesi rohorbaimani pore chwng oro vote bachalainai, vote rwui sorkar chonglainai, nokphang chonglainai hwnwi swmai tangdi. Hinkhe ang asa khaio obo salsa chwng success wngnai oboisoi. Norok ani bwkha bai ekmot hinkhe like tei comments khaidi, jottono hambai.